kemudian di bulan Juli, tak ada yang lebih tabah dari hujan bulan Juli. Dirahasiakannya rintik ilmunya kepada pohon berbunga itu. Tak ada yang lebih bijak dari hujan bulan Juli. Dihapusnya jejak-jejak kakinya yang ragu-ragu di jalan itu. Tak ada yang lebih arif dari hujan bulan Juli. Dibiarkannya yang tak terucapkan diserap akan pohon.